Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj tsoom ywg me tub me nyuam, vam thiab cia siab tias sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Thov caw sawv daws txav los nrog kuv mloog yuav tham txog ob peb nqe lus paj huam rau peb sawv daws tau mloog mus ntxiv lawm yav tom ntej. Zaj paj huam no muaj lub npe tias kev noj tsiab 30 ntawm peb Hmoob no. Thov caw tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg me tub me nyuam nej sawv daws npaj siab txav los nrog kuv mloog ua ke. Lub sij hawm caij nyoog kuv los ntsib sawv daws hnub no, nws yog xyoo 2020 lub 7 hli ntuj pib xiab lawm. Es yuav los hais ob peb nqe lus paj huam rau peb sawv daws tau mloog ua ke mus ntxiv, txawm tias hais tau tsis zoo los thov tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg me tub me nyuam nej sawv daws ho zam txim pub rau kuv tus hais thiab na yog. Thov caw peb sawv daws txav los npaj siab yuav sib cog mloog mus ntxiv lawm yav tom ntej na. Zaj me no yog suab paj huam yuav hais tshuam txog kev noj tsiab xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj, tej suab quab nquam nrog xyoo laus kom mus xaus ploj qab ntsiag to, npaj siab hlo khwv noj khwv haus, peb tej laus kom rov muaj zog, ho cov rog ho dhia kom yuag, ho cov pluag kom khwv tau nyiaj, tau thawm niaj ib qib zuj zus, coj lus tus rau tej nkauj muam txhob sib thuam thiab txhob sib cais, txhob lam pais ua tej tsis zoo. Txog lub xyoo tshiab twb tawm tuaj, thov kom muaj txoj kev sib hlub, noj sib pub thiab haus sib ce, li poj ua tseg thiab yawm ua cia, yeej tau qhia ib txheej dhau txheej kom ua neej sib hlub sib hwm, thiaj yuav tshwm txoj kev tsim txiaj, peb Hmoob thiaj yuav caum cuag luag. Peb cov pluag tseem yog cov coob, peb haiv Hmoob haj tseem poob qab, los sib pab sib txhawb sib nqa, peb thiaj hla dhau kev txom nyem. Tej kev phem ntawm peb haiv Hmoob thov kom poob nrog lub xyoo laus, kom mus xaus ploj qab ntsiag to. Txij nag hmo los rau hnub no, nws twb yog tawm lub xyoo tshiab, tej qav tshiab kom peb tau noj, los sib coj sib hlub sib yoog, tej ntxhais zoo thov txo hwj chim, xav tuaj tsim txoj kev lom zem, tej laus cem xav kom tsim txiaj, tuaj nram tiaj tuaj mus pov pob rau niam hlob txiv ntxawm lawv saib, kom tshav qaib lom zem txhua hnub, nrhiav tus hlub kom tau tus zoo, txhob phwj ploog tsis xav los tsev, tsam yuam kev nrhiav tsis tau vauv. Qhov xoom pauv ho thov pauv thiab, hais tau siab los thov txhob chim, thov zam txim rau kuv tus hais, lam muab txhais thiab lam muab tshaj, kom ceev faj nrhiav tau vauv zoo xwb mog tsoom ntxhais Hmoob. Yog li ntawd yuav muab tham ob peb nqe lus paj huam li no rau peb tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg me tub me nyuam peb sawv daws tau mloog ua ke, txawm tias hais tau tsis zoo los sawv daws zam txim pub thiab. Thiab yav ntuj nyiam no los kuj pom tau hais tias qee lub xeev kuj yog pov pob lom zem kawg li, tab sis xoom tsawg sawv daws kuj tsis pov pob thiab tsis mus koom lawm ces kuj tsis tshua muaj kev lom zem lawm. Mas yog tias hnov kuv zaj paj huam lawm los tsoom tub tsoom ntxhais nej sawv daws yuav tau npaj siab mus koom ua ke, mus dhia mus noj tsiab noj txhu rau niam thiab txiv lub tshav noj tshav haus. Qhov ntawd yog ib qho tseem ceeb uas yus yuav nrhiav yus lub neej txoj hau kev tom ntej kom muaj kev ruaj khov thiab muaj kev kaj siab rau yus tus kheej thiab lub neej na. Ces yuav muab tham ob peb nyuag nqe li no rau peb sawv daws tau mloog na yom.